Hey ladies, masuk lagi new collection. Di sini ada Pedro yang super hits, super best seller. Ada Pedro Mini Lizard Effect Top Handle Bag, ada 4 warna. Yang pertama ada warna multi, dia combine blue dengan yellow. Lalu yang kedua ada warna black. Ini semuanya bagus banget ya. Kualitasnya benar-benar udah kayak yang di store. Ada warna white. Dan yang keempat di sini ada warna yellow. Di bagian atas dia ada zippernya 2 biji. Size-nya mungil, lucu banget. Di dashbag Pedro dapat chain juga, jadi sumber kertas ya, jadi aman. Lalu ada label tag, di bagian belakang ada logo Pedro nya juga, ada 1 ruang. Benar-benar super cute, lucu banget.